TellerAfricaTickets.com. Abi no? Eh? How e dey be? Anyway, e good like this. I like the way Sabinus dey do. See regular. No space. Now dey there. I know wetin go pain me now. People wey no even pay, go dey mess for that back anyhow. Yeye people. Person go do show here. Una no go gree come. As Sabinus just announce, immediately, if you see the way Sabinus take arrange people sef, you go come dey wonder how this guy wan even take, like, anybody just call am, "Sabinus, I dey your show," he go do confirm for am. And as he confirm am, put am for a pay, bah, una don rush. Make una no worry, those wey dey back sef, una go dey there. Before we close today, 4 a.m. When una go dey there, you know, you get where you see. As you sit down, people, someone dey target your seat, just get up, dem go sit down for your seat. Na so we go dey rotate am till una come come table here, then table, because the place, the earth dey rotate, so the table sef, people sef go go back. Hey, be my boss. Master, ah, that your apartment mad. Sure. See apartment, you go do am like say na you wan stay there. No be rent you wan rent am, eh? Na something you wan rent, na you put everything. You go put needle in case person burst her tear. All right, una well done. People dey talk say I don dey talk rubbish, so I don dey try my best now. I no talk rubbish again because who dey talk rubbish, I no dey give am money. So I want to dey talk wetin I understand. Yesterday, my mother tear me slap. Wetin I do? He cook soup finish. He just scatter the meat for the pot. So I come say make I arrange them alphabetically. So that make I arrange the meat. Pomo, all pomo go dey one place. All shaki go dey one place. She say na thief I wan thief am. And I dey arrange them one by one. I carry shaki put for, shaki go near Maggi, and Maggi and shaki. They dey agree, I put shaki and Maggi together, put salt, put all of them. So DStv wey she program for me to dey watch, because I dey watch DStv, take dey select those meat. Who dey talk that? Who tell you say na rubbish? If you talk that one again, no be rubbish. Listen first. So one girl come enter keke, as the girl enter keke, so her eyelashes come hook one okada. So I don't know wetin, okay, how I take talk good thing now? Okay, listen to this one. You know say na better thing I dey talk. Your father. One girl wey dey stay our compound, e dey friend one boy wey dey drive 18-seater bus. Like, dey carry children go school. So if he carry the children, he go use the bus come visit the girl. So because the girl dey do POS, so the girl go come enter the bus, go dey back, back seat, children dey front. So go come carry. So the girl come dey teach the children, "Ah, stop making noise." You know when you dey where children dey make noise, "Stop making noise." So from there, the girl, school come dey like the girl, say, "E be like this girl go fit teach." So dem come employ the girl. So na the girl come be the aunty, and him boyfriend na driver for them. So the POS come die. So as she die, that's the woman na die. So as he die, for cemetery, dem no get who dey do POS before. So all the decorator dey go Rumuokoro go do their POS. So na as the girl just die come, dem come say, "Ah, thank God, dem don get POS." So he come go do POS for one woman, 20,000 wey don die. Dem debit am, but he no see the money. So seven dead body come come First Bank here, so dem go check how their money take miss. So one boy wey be say na him bury one of them, because the boy dey sell casket, he know say, "Ah, this woman don die before." So as the boy come say, "This woman wey don bury, why dem go allow the woman come?" So another woman wey come for Uromi, because dem bury am, him hand dey outside of the casket. So the other guy wey una go hear today, I never see am. So go donate blood give him. Mama water pikin dey sick, dem come say make e come donate blood give him pikin. So he donate blood give am because mama water dey smoke igbo. So as he donate blood, pikin come high. So he come dey run round the hospital, dey run round the whole general hospital. So my friend wey dey repair helicopter, so he go na helicopter. What am I saying? You hear what to do? You never see anything. The boy come go use the keke engine oil take repair the helicopter. So helicopter come dey go from junction to junction. Come get keke spirit. So my guy wey dey wash aeroplane go break aeroplane side mirror. So aeroplane no go dey see back again. So if aeroplane dey wan reverse now, aeroplane wan reverse now. Who be this one? Hey, my guy, how far na? Oh boy, na 500 you dey throw before. The country don hard o. I wan take pick this one. Come help me pick am. Come, come, come. So dem come dey reverse the aeroplane o, dey reverse. The guy no dey see back because say who sit down for that side, make we come down, come help am direct am. So we come come down because dem don break the side mirror na. So we come come down. As we come down, one woman wey get belle dey among us. So we dey direct the this thing. So another one wey dey train horse, the horse dey piss for 2 weeks. So one day I come go baff lion hair, reach here. Lion come go piss for ShopRite. Dem come thief their signboard, say dem go do election o. All wetin you dey talk, this guy no even shake. For him mind, wetin you dey talk no even concern me, nothing concern me. So my landlord, every time he dey collect house rent, collect house rent. Come come reach dey say, he say him ringing tone. He no know I don say ringing tone. Na I come say, he say ringing tone no dey loud again. Na I say, ah, e don finish na, dem dey buy ringing tone 10,000. Na I come say, come give me 10,000, I come loud the phone for am. So I come say, e dey last for 2 weeks o. So after 2 weeks, I go back again. I load the phone, go down. Because $80, he come pay me another 10,000. So their fowl wey Father Christmas go thief, Father Christmas go thief. So Father Christmas go thief. Una go hear, una never see anything. I wan talk rubbish, half of this one go come vex go outside. Thank you very much. That's my short side. Thank you. This was a short side. Baba, carry your money, carry your money. I dey buy my people, sharp, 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 sharp. To sell or buy event tickets online, visit www.tellerafricatickets.com or call 070 379 63884. Africa's online tickets shop.